ס'האלט מען דף ח' עמוד ב', בערך זיבן שורות, זעקס שורות פון אונטן, גופא אמר רבי יוחנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכאי עליו השלום, דערמאנט די חודש'ליכע ספאנסער רבי אלי' קרויט, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. סאו קודם כל ברוכים הבאים און גוד טו בי בעק, און שכוח פאר די אלע וואס האבן מיטגעהאלטן בשעת מעשה, נאכדעם בשעת די ריפלעי, גרעיטלי אפרישיעטעד. גופא, האבן מיר געלערנט אויבן, אמר רבי יוחנן, שלמים ששחטן בהיכל, אויב איינער האט געשחטן א שלמים אין די היכל, אין אדער ווארדס, נישט אזוי ווי די פראפער וועג וויאזוי מען דארף אין די עזרה, כשרין איז עס כשר, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק לגבי די זבח השלמים ביי די בהמות, ושחטו פתח אוהל מועד, פתח אוהל מועד מיינט אין די עזרה, און מען האט א יסוד, ולא יהא טפל חמור מן העיקר, ס'איז נישט מסתבר די עזרה וויטש איז א טפל א לאוער לעוועל קדושה, זאל זיין מער כשר ווי די אפער לעוועל קדושה ווי די היכל וואס איז אינעווייניג און ממילא היות די עזרה איז כשר פאר די שלמים איז זיכער די היכל איז אויכעט כשר. מיתיבי וועל איך פרעגן א קשיא אויף רבי יוחנן פון די פאלאואינג ברייתא. רבי יהודה בן בתירא אומר, מנין, פון ווי ווייסט מען שאם הקיפו עובדי כוכבים את העזרה? אויב די שונאים האבן ארומגענומען די עזרה און די כהנים קענען נישט גיין אין די עזרה און עסן ווייל ס'פליעט מיסילס, רש"י זאגט אין זבחים בליסטראות, רבי סטעפאנסקי זאגט עס מיינט באליסטיק מיסילס, ס'פליעט מיסילס מען קען נישט עסן אין די עזרה, שהכהנים נכנסין להיכל אז מען גייט אריינגיין אינעווייניג אין די היכל ואוכלים בקדשי קדשים מיר גייען עסן קדשי קדשים, טייל ווילן זאגן אפילו אז מען קען עסן אין די קדשי קדשים, ושיעורן מנחות, נישט נאר די קדשי קדשים נאר שיעורן מנחות, די קדשים ווערן נישט פסול אלץ יוצא ווייל מען איז ארויס פון די עזרה פון די פראפער טעריטארי צו די היכל, אויף דעם תלמוד לומר שטייט אין פסוק ביי די אכילת קדשים בקודש הקדשים תאכלנו. ט' עמוד א', מען זאל עס עסן די קרבנות אדער אין די קדשי הקדשים אדער די קדשי קדשים, איווען דאו ס'איז די היכל וואס הייסט קדשי קדשים, מען קען עס דארטן עסן. הרב סטעפאנסקי האט ארויסגענומען פון דא א זייער שטארקע יסוד, ער איז כסדר ביזי אז מען דארף טון וואס די ריכטיגע זאך איז, דער'ס נאטינג לייק תורה, פון אלע סגולות איין סגולה כסגולת התורה, נאר אלעס די בעסטע זאך וואס קען זיין אין יעדע מצב חס ושלום פון בעטער אר פאר ווארס, קען איז אלעמאל דורך די תורה. סאו לאמיר זיך אימעדזשינען, ס'פליעט מיסלס דארטן, ס'פליעט בליסטעראות, די שכל, די ני דזשערק ריעקשאן פון א איד וואלט געווען לאמיר גיין אין בית מדרש זאגן תהלים. אבער ניין, יעצט איז די מצוה צו טון די קרבנות, סאונדס ווי גשמיות'דיגע זאכן. וואס וויל די אייבערשטער פון מיר יעצט? די אייבערשטער וויל יעצט איך זאל טון די קרבנות, דאס דארף מען טון, דער'ס נאטינג עלס. האט ער געזאגט אז איינער איז געקומען צו רב שטיינמאן, ער וויל אויפמאכן ערב שבת א כולל, צוויי שעה פארן זמן, זאל עס צוגרייטן צום שבת פארן זמן, האט ער ער גייט באצאלן גוט פאר דעם, זאל עס טון, האט ער געזאגט ערב שבת זאל דער טאטע זיין אינדערהיים קלינען די הויז און מאכן ספאנדזשע, מאך מיר נישט קיין קול, ס'דא א זמן פאר אלעס, א צייט פאר אלעס, יעצט איז די צייט צו העלפן אין שטוב, נישט די צייט צו לערנען. סאו ממילא לערנט מען ארויס אין א פסוק אז מען קען, טאמער ס'פליעט ארום מיסלס דארטן, זאל מען קענען עסן אינעווייניג. אבער לכאורה והא למה לי קרא, פארוואס דארף רבי יוחנן האבן א פסוק, לויט רבי יוחנן, פארוואס דארף רבי יהודה בן בתירא האבן א ספעשל פסוק אז די היכל קען מען אויך עסן? דו האסט יעצט געזאגט א סברה, לימא זאל מען זאגן, בחצר אוהל מועד יאכלוהו, די עזרה איז א פלאץ ווי מען עסט עס ולא יהא טפל חמור מן העיקר, אויב מען קען עסן אין די עזרה איז זיכער מעג עסן אין די היכל, אלא מאי די פאקט איז אז מען דארף האבן א ספעשל פסוק זעט אויס אז די סברה איז נישט אזוי אויסגעהאלטן. זאגט די גמרא ס'איז דא א גרויסע חילוק וועגן וואס מען רעדט, ווען מען רעדט וועגן עבודה, די שעכטן די קרבן וואס רבי יוחנן רעדט וועגן דעם, דאדם עובד במקום רבו, ווען די מענטש טוט די רצון פון דעם בעל הבית, איז עס אקעי צו טון אין פראנט פון אים, אמרינן דעמאלס זאגט מען שלא יהא טפל חמור מן העיקר, און אויב ס'איז כשר צו שעכטן א קרבן אין די עזרה וואס איז שוואכער פון די היכל איז זיכער מעג עס שעכטן אין די היכל אליינס. אבער ווען מ'רעדט וועגן אכילה, די עסן די קדשי קדשים וואס רבי יהודה בן בתירא רעדט וועגן, שאין אדם אוכל במקום רבו, איז דא אזא זאך, איטס לייק דיגרעידינג, דו ביסט נישט מחשיב, ביסט נישט מכבד דיין בעל הבית ווען דו עסט א טונא פיש סענדוויטש אין פראנט פון אים, איך געדענק איך בין געווען מיט מיין טאטע עליו השלום ביי א דאקטער, מען האט געגאנגען דעמאלטס ווען נישט געווען געזונט און די דאקטער נאו קלעס געזעצן און געגעסן א טונא פיש בעיגל אין פראנט פון די פעישענט, אימעדזשין אין פראנט פון א פעישענט מען דיעלט דא וועגן לעבנס און לעבן און מען האקט א טונא פיש סענדוויטש, ס'איז געווען א קראסטער איך ווייס פארדעם האט ער געהאקט, על כל פנים סאו איז זיכער אין פראנט פון א רבי טוט מען נישט אזוי, איז זיכער אין פראנט פון די אייבערשטער טוט מען נישט אזוי, איז דווקא ווען נישט די פסוק וואלט איך נישט געקענט זאגן מען מעג עס טון אין די היכל, טעמא דכתב קרא. אכילה שאין אדם אוכל במקום רבו איז טעמא דכתב קרא פאר דעם מעג מען עס טון אבער לא כתב קרא ווען ס'וואלט נישט געווען קיין אפענע פסוק לא יהא טפל חמור מן העיקר לא אמרינן וואלט מען עס נישט געזאגט ווייל פארקערט מען וואלט געזאגט ניין ס'איז א העכערע לעוועל אוו קדושה אין די היכל טאר מען נישט די לאוער לעוועל פון קדושה אין די עזרה וואלט מען געמעגט די סברה פון די שלא יהא טפל חמור מן העיקר וואלט נישט געווען אפליקעבל ביים עסן אויף דעם דארפסטו האבן א פסוק בקודש הקדשים תאכלו מען קען עס יא עסן ס'גייט נישט ווערן פסול אלץ יוצא. איתמר האבן געלערנט. כלפון בללה, אויב מען האט אויסגעמישט די מנחה, יא, ס'איז דאך א פראסעס, מען מישט די וואסער מיט די אויל מיט די מיט די מיט די מעהל, אויב מען האט עס געטון חוץ לחומת העזרה, אינדרויסן פון די עזרה, ר' יוחנן אומר פסולה ס'איז פסול, ריש לקיש אומר כשרה, און די גמרא איז מסביר, ריש לקיש אומר כשרה, דכתיב שטייט אין פסוק. ויצק עליה שמן, מ'זאל גיסן די אויל ונתן עליה לבונה, מ'וועט ארויף לייגן די בשמים, והדר נאכדעם והביאה אל בני אהרן הכהנים וקמץ וגומר. היות ווי שטייט די ערשטע מאל די ווארט כהנים? ביי די קמיצה, נישט לגבי גיסן די אויל, איז משמע מקמיצה ואילך מצות כהונה, ווען הייבט זיך אן די עבודה פון כהונה, די tasks וואס די כהן דארף זיין involved ביי א מנחה, דווקא פון קמיצה פון ווייטער, לימד על יציקה ולולב וואס זענען פאר די קמיצה שכשרים מזר אפילו א זר מעג עס טון. יעצט ומדכהונה לא בעי אויב ס'איז כשר מיט א זר דאס מוז נישט זיין דווקא דורך א כהן, פנים נמי לא בעי דארף מען אויך נישט אז ס'זאל זיין דווקא אינעווייניג נאר מ'מעג עס טון אפילו אינדרויסן. רבי יוחנן אמר פסולה ס'דארף זיין אינעווייניג כיוון דעשייתה די גיסן די אויל מיט די מישן בכלי ס'דארף דאך זיין אין א כלי שרת סאו נהי דכהונה לא בעי אין הכי נמי ס'דארף טאקע נישט זיין קיין כהן אבער פנים מיהת בעי איינמאל מ'דילט מיט כלי שרת מוז עס זיין אין די עזרה טאמער נישט איז עס פסול. עס מוז נישט זיין קיין כהן, ס'מוז זיין פנים. ס'מוז נישט זיין. ער זאגט אין הכי נמי ס'דארף נישט זיין קיין כהן ווייל די כהן שטייט אין פסוק נאר פון קמיצה. פיין. סאו ביי default, ניין, די עזרה קען, ביי די עזרה איז דאך דא חלקים ווי די עזרה קען אויך זיין. סאו ס'קען זיין א זר, ס'קען זיין די עזרה, אבער ס'דארף אבער נישט זיין אינגאנצן אינעווייניג, אבער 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 על כל פנים ס'דארף נישט זיין קיין כהן דווקא, די כהן דארף זיין דווקא פון קמיצה, שכוח צבי דוד. יא, תניא כוותיה דרבי יוחנן, מען לערנט א ברייתא אזוי ווי רבי יוחנן שטייט בללה זר, אויב די זר האט עס אויסגעמישט כשרה איז עס כשר, אבער טאמער ס'איז געווען חוץ לחומת העזרה, פסולה עט עס זיין פסול. זעהן מיר ממש עקזעקט אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט אז זר איז כשר, אבער אינדרויסן פון די עזרה עט עס זיין פסול. איתמר האבן געלערנט, מנחה שחסרה, א מנחה וואס פעלט פון די שיעור קודם קמיצה, somehow it got lost ארויסגעפאלן אביסל. ווי אזוי איז ארויסגעפאלן? רבי סטעמאן זאגט, לאמיר זאגן די הענט שאקלט זיך פון די כהן, איז א עלטערע כהן, ס'שאקלט זיך פון אלע זייטן, מ'האט גענומען א עשרה פונקטליך, און די הענט האט זיך געשאקלט, האט זיך עס אויסגעגאסן, ער געטריפט, whatever it should be. זי זאגט ס'איז אמאל געווען א שמש אין א בית מדרש ער פלעגט טיילן טיי בשעת די שיעור, און ער פלעגט אלעמאל נאר געבן א האלבע גלאז, ווייל וויפיל מ'האט נאר געבעטן געב מיר געב מער fill it up regular, ער געבט נאר א האלבע גלאז, ווילסט נאך זאל ער געבן נאך איינס, אבער ער געבט נאר א האלבע גלאז, ער האט קיינמאל נישט געזאגט פארוואס, איינמאל האט ער נישט געקענט קומען האט ער געבעטן זיין זון זאל זיין זיין ממלא מקום, זאגט ער אן פארן זון זאלסט נאר געבן א האלבע גלאז, זאגט דער טאטע it sounds so awkward פארוואס טוסטו דאס, אפשר ווען דו טוסט דיינע משוגעת מילא לאז מיך טון וואס איך וויל, דאס איז דא איין עלטער איד וואס די הענט שאקלט זיך, איך וויל אים נישט פארשעמען, די הענט שאקלט זיך ס'וועט זיך אויסגיסן אז עס אנפילן ביז אויבן, to avoid די איין מענטש'ס בושה האט ער געזאגט דו זאלסט נישט אנפילן אינגאנצן, אבער על כל פנים ס'גיסט זיך דא אויס אביסל פון די מעהל, רבי יוחנן אמר, again מ'האט געהאלטן פאר די קמיצה, רבי יוחנן אמר יביא מתוך ביתו וימלאנה, זיי משלים די שיעור און ממילא איטס גאנא בי reinstated, ס'וועט צוריק ווערן כשר און it's not a problem, ווייל מ'האלט נאך פאר די קמיצה, ריש לקיש אמר לא יביא מתוך ביתו וימלאנה, ניין דו קענסט עס נישט אזוי צוריק ברענגען ס'זאל ווערן כשר, it's too late, און די גמרא איז מסביר. רבי יוחנן אמר מביא מתוך ביתו וימלאנה קענסט אנפילן שפעטער ווייל קמיצה קבעה לה, ווען ווערט עס officially א קרבן ווען it locks in איז עס כשר אדער נישט, דאס איז נאר פון די קמיצה. די פסוק מן המנחה מיינט אז סדארף זיין די גאנצע מנחה פון די קמיצה און ווייטער, און דעמאלטס קען מען שוין נישט משלים זיין, אבער אויב סאיז געווען פאר די קמיצה הייסט עס נאכנישט קיין מנחה, אויב אזוי קענסטו עס משלים זיין פון דערהיים. ריש לקיש אמר לא יביא ער זאל נישט ברענגען מתוך ביתו וימלאנה ווייל קדושת כלי קבעה לה, סליגט דאך שוין קבעה ליה, סליגט דאך שוין יעצט אין א כלי שרת, פון דעמאלטס און ווייטער הייסט עס שוין מן המנחה, at that case, that moment ווען סליגט אין די כלי שרת it's over קענסט שוין מער נישט צולייגן קענסט שוין נישט משלים זיין פון דערהיים. איתיביה רבי יוחנן לריש לקיש לרבי שמעון בן לקיש, זיי האבן געלערנט אין א משנה לגבי די לוג שמן פון די מצורע. חסר הלוג, האבן די זעלבע מעשה וואס האט זיך אויסגעגאסן פון די אויל וואס מען דארף לייגן אויף די מצורע, אם אירע עד שלא יצק, טאמער עס איז געשען פאר מען האט געגאסן די אויל אויף די לינקע האנט, ימלאנה קען מען נאך משלים זיין צו די שיעור and it'll be back to square one, עס איז okay. עד כאן המשנה. so די משנה לערנט איז even though ס'איז שוין נתקדש געווארן ווייל ס'ליגט שוין אין א כלי שרת, זאג איך נישט אז די פאקט אז ס'ליגט אין די כלי שרת איז עס מקדש און ממילא די צלקת און מ'קען שוין מער נישט משלים זיין. נאר וואס דען ווילאנג מ'האט נאכנישט געטון די official עבודה קען מען נאך משלים זיין ברענגען פון דערהיים. אויב אזוי ביי א מנחה איז די כלי שרת אויך נישט דער וואס איז קובע. און אפילו אויב ס'פעלט נאכדעם וואס ס'ליגט שוין אין א כלי שרת קענסטו עס נאך ברענגען ווילאנג מ'האט נישט געמאכט די קמיצה. זאגט די גמרא תיובתא ביסט גערעכט ס'איז א גוטע קשיא אויף ריש לקיש. האבן מיר שוין די צווייטע מחלוקת צווישן רב וואס מען פסק'נט אזוי ווי רבי יוחנן, די ערשטע האבן געהאט א ברייתא וואס פסק'נט אפן אזוי ווי אים, די צווייטע ווייל מען האט אפגעפרעגט ריש לקיש. עס איז אמאל געווען א מתנגד האט געפרעגט א עצי חיים, מען זעט א אינטערעסאנטע זאך ביי חסידים exactly די opposite ווי ביי די ליטוואקעס, ביי די ליטווישע מען זעט מען זעט נישט קיין רעביס וואס לערנען בפרהסיא, און די ליטווישע ראש ישיבה זעט מען יא זיי לערנען בפרהסיא. right, מ'זעט אלעמאל זאל לערנען אין בית מדרש. ווען ס'קומט צום עסן, די רבי זעט מען פירן טיש און עסן אין front פון יעדע איינער, די ראש ישיבה זעט מען נישט זאלן עסן אין front פון יעדע איינער, אינטערעסאנטע חילוק. האט דער עצי חיים געענטפערט, ס'איז א פשוטע זאך, ס'איז נישט געשמאק פאר א מענטש צו show off his תאוות, זיינע שוואכקייטן אין public. זאגט ער, די רבי'ס האבן א תאווה צו לערנען. א תאווה, קען עס נישט טון אין public, מוז עס טון באהאלטענערהייט. דער ראש ישיבה האט א תאווה צו עסן, די עסן מוז ער טון באהאלטענערהייט. אבער. נאך א זאך, ס'דא טייל וואס טוען די עבודה אינדרויסן, די עבודה אינעווייניג, עוועריבאדי העז זייער שוואכקייטן ווי זיי באהאלטן וואס זיי טוען אינעווייניג, טייל זאכן אינעווייניג טייל זאכן אינדרויסן. איתמר האבן מיר געלערנט. דעטס נאט פראם רבי אלי. ניין, דאס איז געווען פון יא, פון די עכטע רבי, רבי דוד שמידט. נישט די עצי חיים, די עצי חיים, די עצי חיים, די ייטב לב און די ייטב פנים. דו האסט גוט געהערט און דו האסט גוט געזאגט. איתמר, האבן מיר געלערנט, שיריים שחסרו בין הקמיצה להקטרה. די שיריים פון די מנחה, ס'איז פארלוירן געווארן, ס'פעלט אביסל צווישן די קמיצה און צווישן די הקטרה. אין אדער ווארדס, מ'האט שוין געמאכט די קמיצה, עווריטינג וואס אקעי, ס'איז געווען די ריכטיגע אמאונט. נאכדעם האט זיך אויסגעגאסן אביסל, אבער יעצט די קומץ איז נאך גאנץ, די רימעינדער אוו די פאט פעלט אביסל. ר' יוחנן אמר מקטיר קומץ עליה, ער קען נאך מקטיר זיין איטס נאט א פראבלעם, און ער האט יוצא געווען מיט דעם זיין נדר וואטעווער ער דארף ברענגען, די גמרא גייט דן זיין טאמער מען מעג עס אפילו עסן אדער נישט. ריש לקיש אמר אין מקטיר קומץ עליה, ער קען עס ער קען עס נישט אפילו מקטיר זיין. די קומץ איז פסול מקטיר צו זיין, לערנט ארויס לויט ריש לקיש, אפילו אויב ער האט עובר געווען און מקטיר געווען די קומץ בדיעבד עט עס אויך זיין פסול. זאגט די גמרא אזוי, אליבא דרבי אליעזר, לויט רבי אליעזר וואס מען וועט באלד זעהן זיין שיטה, איז כולי עלמא לא פליגי, סיי רבי יוחנן און ריש לקיש גייען ביידע מודה זיין, זיכער קען מען מקטיר זיין די קומץ אפילו ס'פעלט אביסל. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת? אליבא דרבי יהושע. תנן אונז האבן געלערנט אין א משנה דף כ"ו עמוד א', נטמאו שיריה, אויב ס'האט טמא געווארן די שיריים פון די מנחה פאר מ'האט מקטיר געווען די קומץ, מ'האט שוין ארויסגענומען די קומץ, סאו ס'איז יעצט שיריים אבער מ'האט עס נאכנישט מקטיר געווען, אדער נשרפו שיריה, ס'איז פארברענט געווארן אדער אבדו שיריה, ס'איז פארלוירן געווארן, כמידת רבי אליעזר, לויט רבי אליעזר וואס האלט ביי זבחים, מען קען שפריצן בלוט פון א קרבן, אפילו ס'איז נישטא קיין פלייש, ס'איז נישטא קיין אימורים, ס'איז נישט קיין פראבלעם קען מען עס שפריצן, אויב אזוי די מנחה גייט אויך זיין כשרה גייט מען עס קענען מקטיר זיין, איי ס'איז נישטא די שיריים, שטערט מיך נישט. כמידת רבי יהושע וואס האלט ביי זבחים אז מען קען נישט שפריצן בלוט טאמער נאר טאמער ס'איז דא די פלייש אדער אימורים, פסולה וועט עס זיין פסול, ווייל דער קומץ האט נישט קיין תורת הקטרה, ס'האסט נישט וואס אויף וואס צו פארברענען, צו מקטיר צו זיין, ס'פעלט די שיריים. עד כאן המשנה. ווייל לויט רבי אליעזר אז איך קען מקטיר זיין די קומץ פון די מנחה אפילו עס איז נישט געבליבן קיין שיריים at all, איז זיכער קען מען מקטיר זיין די קומץ פון די מנחה אויב ס'פעלט נאר אביסל. מה דאך ווען די גאנצע זאך פעלט קענסטו מקטיר זיין איז זיכער ווען ס'פעלט נאר אביסל. ווען דען די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש, סאו דא איז נישטא קיין מחלוקת. ווען דען די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש, לויט רבי יהושע איך קען נישט מקטיר זיין די מנחה טאמער ס'איז נישט איבערגעבליבן קיין שיריים, איז די מחלוקת, מאן דפסיל די שיטה וואס פסל'ט די מנחה ווייל ס'פעלט אביסל פון די שליים פון די שיריים, דאס הייסט ריש לקיש, האלט כרבי יהושע, ער האלט אזוי ווי רבי יהושע אז בכל אופן וואס ס'פעלט עפעס פון די שיריים, סיי טאמער די גאנצע סיי טאמער אביסל איז עס שוין פסול. און מאן דמכשיר רבי יוחנן וואס איז מכשיר מקטיר צו זיין די קומץ אויף די שיריים וואס איז איבערגעבליבן, עד כאן לא קאמר רבי יהושע התם, אז די מנחה ווערט פסול ווען ס'ווערט אביסל קאליע, אלא דלא אישתייר, ס'איז גארנישט איבערגעבליבן, אבל היכא דאישתייר ס'איז איבערגעבליבן אפילו אביסל אפילו רבי יהושע מודה, איז רבי יהושע אויך מודה מ'קען עס מקטיר זיין ווייל די חלק וואס איז איבערגעבליבן. רבי יענקעלע גאלינסקי האט אמאל געטראפן א איד און ער פרעגט אים וואס דארף איך הערן א דבר תורה? זאגט רבי סטעפאנסקי דאס איז געווען זיין ערשטע mistake, יענער האט געדארפט גלייך זאגן ניין, ער זאגט יא האט ער געוואוסט עס גייט אים קאסטן געלט, מיט רבי יענקעלע ער הערט זאגט א דבר תורה עס גייט אים קאסטן געלט, זאגט ער חזל זאגן הבשילי אז הקדיחה הקדיחה תבשילו, טאמער זי האט פארברענט זיין עסן איז דאס שוין א reason, א qualified reason פארוואס צו קענען געבן א גט. פרעגט וואס איז די לשון תבשילו, זיין געקעכטס? זאגט ער, די reason פארוואס ס'קומט זיך איר צו ווערן גע'גט וועגן דעם, זאגט ער, א וואוילע פרוי אויב זי פארברענט די עסן פון איר מאן, עט זי נעמען די פארברענטע עסן פאר זיך, און גיב אים א פרישע פארציע איבערקאכן נאכאמאל. איינער וואס איז נישט אזוי perfect, okay, מאכן fifty fifty, 50 פון די פארברענטע, 50 פון די פרישע, מ'עט זיך איינטיילן. די פרוי וואס serve ט נאר אים די פארברענטע זאך, דאס איז קומט זיך שוין, זי נעמט פאר זיך די גוטע, קומט זיך שוין זי זאל ווערן גע'גט. האט רבי יענקעלע געזאגט, דו גייסט מיר זיכער זאגן דו האסט נישט יעצט קיין געלט, די economy, די nursing home ביזנעס איז שווער, יעדער איינער מיט זיינע תירוצים, אבער דיין private jet פארסטו ווייטער, דיין שאופער drive ט דיך ווייטער ארום, דיין vacation איז נאך אלץ מיט שיך חזון איש מיט אלע פיטשעווקעס, אויב אזוי פארוואס זאל דער באשעפער ליידן? ס'איז נישט fair אז דו זאלסט נעמען אלע גוטע זאכן פאר דיר און גארנישט געבן פארן באשעפער. זאגט די גמרא, איך וועל ברענגען א ברייתא אזוי ווי רבי יוחנן, אז רבי יהושע איז מודה אז ס'איז גענוג אפילו ס'בלייבט איבער נאר אביסל, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יהושע אומר, כל הזבחים שבתורה, אלע קרבנות פון די תורה בהמות, וואס זענען פסול געווארן די פלייש און די פעטס, אבער נשתייר מהם כזית בשר או כזית חלב, האבן עס איבערגעבליבן כאטשיג א כזית אדער פון די פלייש וואס דער מענטש עסט, אדער די חלב וואס גייט גיין אויף די מזבח, זורק הדם קען מען שפריצן די בלוט אויף די מזבח, די בהמה איז כשר, ווייל די זריקה האט געהאלפן מתיר צו זיין אדער די חלק פאר די מענטש אדער די חלק פארן באשעפער. נאר פון די פסק אליינס האסטו א ראיה צו רבי יוחנן, even though רבי יהושע פסל'ט די בלוט די זריקה ווען. פארלוירן געווארן די פלייש און די אימורים, אזוי אויך פסל'ט ער די קומץ פון די מנחה ווען ס'איז פארלוירן געווארן די שיריים, דאס איז דווקא אויב אויב ס'איז גארנישט איבערגעבליבן קיין זכר, אלעס איז קאליע געווארן. אויב ס'איז איבערגעבליבן אבער אביסל, אפילו נאר פאר איינער פון די צוויי, אדער פאר די מזבח אדער פאר די מענטש, דאס איז שוין גענוג מתיר צו זיין די די קרבן, מ'זאל קענען שפריצן די בלוט, מ'זאל מקטיר זיין די די מנחה, מ'זאל קענען אלעס ווייטער טון. שטייט ווייטער אין די ברייתא, וואס וועט זיין כחצי זית בשר, א פיפטי פיפטי, פיפטי פערסענט פון פלייש וואס די מענטש עסט, וכחצי זית חלב וואס גייט אויף די מזבח, די הלכה אינו זורק את הדם, פארוואס? מען קען נישט קאמביינען די מענטש'ס עסן מיט די באשעפער'ס עסן כביכול, און ממילא האסטו נישט קיין שיעור וואס וואס דזשאסטיפייד צו שפריצן די בלוט. מה שאין כן בעולה וואס ביי א קרבן עולה גייט אלעס אויפן מזבח, אלעס ווערט פארברענט, אפילו כחצי זית בשר וכחצי זית חלב, זורק חלב, זורק את הדם, קען מען שפריצן די בלוט, איים דזשעט לעג, מפני שבעולה כולה כליל ווייל אלעס גייט אויפן מזבח, און דאן זעסטו אז אפילו די פלייש וואס איז געמאכט פאר דעם מזבח איז קען זיך קאמביינען צוזאמען מיט די חלב וואס גייט אויפן מזבח. ובמנחה, זאגט ער דא א אינטערעסאנטע סטעיטמענט, אף על פי שכולה קיימת לא יזרוק זאל נישט שפריצן די בלוט. האסט אמאל געזען א מנחה וואס בלוט? פרעגט די גמרא, ט' עמוד ב', מנחה מאי עבידתה, וואס איז שייך דא, וואס הייסט זריקת הדם ביי א קרבן מנחה, וואס די ברייתא זאגט אפילו די גאנצע מנחה איז דא זאל מען נישט שפריצן בלוט, ס'איז דאך נישטא קיין בלוט ביי א קרבן מנחה. אמר רב פפא במנחת נסכים, מ'רעדט דא וועגן די נסכים, די מנחת נסכים וואס קומט צוזאמען מיט די קרבן, צוזאמען מיט די קרבן, ס'איז געווען פלענטי קרבנות וואס מ'האט מיטגעברענגט א נסכים, זאגט די ברייתא, אויב ס'איז נישט געבליבן קיין פלייש, עס איז נאר געבליבן נסכים קענסטו עס אויך נישט ברענגען ווייל סלקא דעתך אמינא ס'וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן הואיל ובהדי זבח אתיא די נסכים קומט דאך צוזאמען מיט די בהמה אויב אזוי כגופא דזבח דמי עס איז ממש קאנסידערט א חלק פון די בהמה אויב אזוי זאל מען קענען שפריצן און מקטיר זיין אויף דעם חשבון אליינס קא משמע לן ניין ס'איז נישט ריכטיג די בלוט קען מען נישט שפריצן נאר וועגן פלייש אדער אימורים די נסכים וואונט קוואליפיי. שטייט דא אין די ברייתא, איווען דאו רבי יהושע האלט אז מען קען נישט שפריצן די דם זבח נאר טאמער ס'איז דא פלייש אדער אימורים וואס איז קוואליפייד, דארף נישט ס'זאל זיין די גאנצע נאר ס'איז גענוג אפילו א כזית. לכאורה פון דא קען מען זען אזוי ווי רבי יוחנן ביי מנחה האלט רבי יהושע אז מ'זאל נישט מקטיר זיין די קמיצה נאר טאמער ס'זאל געבליבן די שיריים אזוי ווי ס'דארף זיין, אבער נישט אז ס'דארף זיין אלעס נאר ס'איז גענוג אפילו אביסל, אזוי ווי מ'זעט ביי די זבחים ס'איז גענוג א חלק איז דא די זעלבע זאך וועט זיין ביי א קרבן מנחה. וויאזוי איז דאס וויאזוי גייט מען אוועקשטופן די ראיה וויאזוי גייט ריש לקיש דילן מיט די ראיה? ער האלט אז רבי יהושע האלט מ'קען נישט מקטיר זיין די חומץ טאמער ס'פעלט אפילו אביסל איז שוין נישט קוואליפייד, און מאן דפסיל ריש לקיש וואס האלט רבי יהושע אז אפילו ס'פעלט אביסל וויאזוי גייט ער דילן מיט די מיט די ראיה? זאגט ער זאגן שאני הכא דא איז אנדערש ביי א מנחה דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק והקטיר המזבחה און פון די ווארט המנחה וואס אויף דעם שטייט דער והקטיר עד דאיתא לכולה מנחה לא יקטיר טאמער ס'פעלט אפילו אביסל א ספעשל גזירת הכתוב ביסט גערעכט ביי זבחים האלט רבי יהושע ס'איז גענוג אפילו ס'נאר דא א כזית אדער חלב אדער פאר די מענטש צו עסן ביי א מנחה איז אנדערש ס'דארף זיין אלעס אלעס ווייל ס'שטייט המנחה ס'דארף זיין בשלימות ואידך רבי יוחנן האלט אז אפילו ביי א מנחה איז אויך אזוי די דין מן המנחה איז משמע מנחה שהיתה כבר ס'איז פריער געווען המנחה די גאנצע מנחה, יעצט אפילו ס'פעלט אביסל איז אויך נישט געפערליך, איי המנחה יא, פריער איז געווען די גאנצע שיעור, יעצט אפילו ס'פעלט איז אויך נישט קיין פראבלעם. איתיביה רבי יוחנן לריש לקיש, זיי האבן געלערנט אין די ברייתא שטייט ביי די לחם הפנים, עס האט זיך אראפגעבראכן דארטן א שטיקל ס'איז פארלוירן געווארן א שטיקל פון די לחם הפנים, שטייט אין די ברייתא אם עד שלא פירקה נפרס לחמה, אויב פאר האט אראפגענומען די ברויט פון די שעלווס האט זיך עס צובראכן, ס'איז פארלוירן געווארן, איז הלחם פסול, די ברויט איז פסול. ואין מקטיר עליו את הפסחים מ'גייט נישט ברענגען די בשמים אויפן מזבח. ואם משפירקה נפרס לחמה אויב נאכדעם וואס מ'האט עס אראפגענומען פון די שעלפס האט עס זיך צובראכן, הלחם פסול ווייל למעשה עס איז צובראכן, און מקטיר עליו את הפסחים מ'קען יא מקטיר זיין די בשמים. עסן קען מען נישט אבער מקטיר זיין קען מען יא. ואמר רב אלעזר האט רב אלעזר געזאגט פשט אין די ברייתא ווען די ברייתא זאגט משפירקה מיינט נישט אז לא פירקה ממש מ'האט עס פיזיקלי אראפגענומען אלא כיוון שהגיע זמנה ליפרק ס'איז אנגעקומען די אפישעל זמן ווען ס'קוואליפייד אראפצונעמען דעטס ענאף ואף על פי שלא פירקה איז עס קאנסידערט אזוי ווי מ'האט עס שוין אראפגענומען. זעהסטו פון די ברייתא אז אויב ס'פעלט אביסל פון די לחם הפנים צווישן אראפנעמען די לבונה צו מקטיר זיין די לבונה אדער לויט רבי אלעזר צווישן די צייט וואס מ'האט עס געדארפט אראפנעמען צו די צייט מ'האט עס געקענט מקטיר זיין איז נאך אלץ כשר מקטיר צו זיין די לבונה פארוואס? ווייל די לבונה לגבי די לחם הפנים איז אזוי ווי א קומץ ביי א רעגולער מנחה אראפנעמען די לבונה און מקטיר זיין איז די קמיצה און מקטיר זיין די קומץ ביי די אנדערע מנחות זעהסטו פון די ברייתא מ'קען מקטיר זיין די קומץ אפילו ס'פעלט אביסל פון די שיריים. אמר ליה, האט ריש לקיש געזאגט צו רבי יוחנן, נע, ס'איז נישט קיין אקראס די באורד, הא מאן דו ווייסט וועם די ברייתא גייט? רבי אליעזר, ס'גייט אזוי ווי רבי אליעזר וואס ער האלט אז די מנחה איז כשר אפילו אויב נישט די שיעורים, אויב די שיריים איז גארנישט געבליבן. לויט רבי יהושע וואס האלט אז א מנחה טאמער די שיריים איז נישט גוט איז עס פסול, דארף עס זיין א הונדרעט פערסענט אלעס דארף דא זיין און אפילו עס פעלט אביסל איז שוין נישט כשר, יא האסט געטראפן א שיטה רבי אליעזר, אקעי סאו ס'איז רבי אליעזר. אמר ליה, האט רבי יוחנן געזאגט צו ריש לקיש אנא אמינא לך משנה שלימה, איך האב דיך געזאגט. א ברייתא מיט אן קיין נאמען, וויטש מיענס איטס אקראס די באורד, ואמרת לי את, און דו זאגסט מיך רבי אליעזר, א שיטה יחידאה, נאך מער, די גמרא וויל נישט זאגן א ברייתא קען נאר שטימען אזוי ווי רבי אליעזר, אונז ווייסט מען רבי אליעזר שמותי, אונז האבן געהאט צוויי פשטים וואס מיינט שמותי, אדער אז ער איז געווען אין חרם רחמנא לצלן ווייל ער האט זיך געדינגען מיט די חכמים, שמותי איז א לשון פון חרם, אדער אז שמותי איז א לשון פון שמאי הזקן, ער איז געווען א תלמיד פון שמאי הזקן, וואס די הלכה איז נישט אזוי ווי שמאי הזקן רוב ש"ס, אויב אזוי וואס ברענגסטו מיך א ראיה פון רבי אליעזר? אי רבי אליעזר, אויב ס'גייט אויב די ברייתא גייט אזוי ווי רבי אליעזר, מאי איריא נפרס, פארוואס כאפט אן א לשון די ברויט האט זיך צובראכן, ס'פעלט נאר אביסל, קענסט גיין סאך א גרעסערע עקסטרים, אפילו שריף ואביד, ס'איז נישט געבליבן קיין זכר, נמי מכשיר, איז רבי אליעזר אויך מכשיר מקטיר צו זיין די לבונה, ווייל ער האלט אז די קומץ פון די מנחה איז כשר אפילו ס'זאל גארנישט בלייבן. אבער היות די ברייתא האט אנגעכאפט א לשון ס'פעלט אביסל, איז משמע אז ער האלט אז אויב איז אלעס פארלוירן געווארן וואלט מען נישט מקטיר געווען די לחם. איז משמע ס'איז נישט אזוי ווי רבי אליעזר. סאו גייסטו מיר זאגן די ברייתא גייט מוזן גיין אזוי ווי רבי יהושע וואס האלט ס'דארף זיין די שיריים כדי מ'זאל קענען מקטיר זיין, און די ברויט דארף זיין דא כדי מ'זאל קענען מקטיר זיין די לבונה. ווייל די ברייתא שטייט אז רבי יהושע האט נישט געדארפט ס'זאל זיין די גאנצע ברויט נאר אפילו ס'פעלט אביסל איז אויך okay, אויב אזוי די זעלבע זאך ביי די אנדערע מנחות דארף אויך נישט זאל זיין א הונדרעט פראצענט אלעס זאל דא זיין, ס'איז גענוג אפילו ס'איז געבליבן אביסל. ריכטיג, ריש לקיש האט נישט געענטפערט ער האט נישט געהאט וואס צו ענטפערן. פרעגט די גמרא ואמאי שתיק פארוואס טאקע האט ריש לקיש געשוויגן? לימא ליה זאל ער ענטפערן א תירוץ אין אמת'ן אריין גייט די ברייתא אזוי ווי רבי יהושע ווייל even though רבי יהושע האלט ביי סתם מנחות אז טאמער ס'פעלט פון די שיריים קען מען נישט מקטיר זיין די קומץ, ביי די לחם הפנים איז נישט אזוי, פארוואס? ווייל ציבור שאני, ווען ס'דילט מיט די א קרבן פון א ציבור איז דא אנדערע הלכות, און מ'זעט טאקע ביי אנדערע פלעצער אויך מ'האט מיקל געווען ביי די ציבור, הואיל ואישתרי ציבור ואישתרי טומאה לגבייהו, אונז זעהן מיר לגבי ציבור הותרה בטומאה הותרה בציבור, סאו מ'איז מיקל פארשידענע זאכן ביי די ציבור, קען זיין אפילו ס'פעלט אביסל וועט מען אויך מיקל זיין, אויב אזוי אישתרי נמי חסרות אפילו ס'פעלט אביסל וועט מען אויך מיקל זיין און זאגן אז ס'איז כשר. די מנחה פון די לחם הפנים איז א קרבן ציבור. פארדעם אפילו עס פעלט אביסל איז עס כשר. פארוואס האט ריש לקיש נישט געענטפערט די ברייתא די קשיא פון די ברייתא אויף אזא אופן? אמר רב אדא בר אהבה זאת אומרת פון דעם וואס ריש לקיש האט נישט אזוי געענטפערט קומט אויס החיסרון אז א קרבן וואס פעלט אביסל איז פסול, פארוואס ווייל כבעל מום דמי אזוי ווי ס'פעלט א פיס פון א בהמה ואין בעל מום בציבור, סא אפילו ביי א ציבור איז מען אויך נישט מיקל, אויב ס'פעלט אביסל it's over, טאמער ס'פעלט א שטיקל איז אזוי ווי ס'פעלט א פיס, פארדעם איז עס א פראבלעם, פארדעם א מנחה וואס פעלט אביסל פון די שיריים צווישן די קמיצה און די הקטרה עט זיין פסול ביי א קרבן יחיד אזוי ווי ריש לקיש האט געזאגט, און די זעלבע הלכה עט זיין אויך אפילו ביי א ציבור. יתיב רב פפא וקאמר להא שמעתא, רב פפא געזעצן, ער האט איבערגעזאגט די גאנצע שמועס, אז ריש לקיש האט געשוויגן against די ראיה פון די פון רבי יוחנן לגבי די לבונה פון לחם הפנים וואס האט זיך אראפגעבראכן א שטיקל, ער האט נישט געענטפערט אז לחם הפנים איז אנדערש פון סתם מנחות ווייל ס'איז א קרבן ציבור, און אמר ליה רב יוסף בר שמעיה לרב פפא מי לא עסקינן קען זיך דען נישט רעדן די רבי יוחנן וריש לקיש אז ווען ס'פעלט דארטן אביסל צווישן די קמיצה און די הקטרה אז מ'רעדט וועגן די מנחת העומר איז דאך אויך א מנחה און די מנחת העומר איז ציבור ס'איז משמע it's across the board ביי אלע מנחות. די מנחת העומר איז א קרבן ציבור. רבי יוחנן ריש לקיש האבן געזאגט סתם מנחה און שיריים איז משמע any מנחה. ופליגי מיט דעם אלעם האבן זיי א מחלוקת. און לגבי א מנחת ציבור האט ריש לקיש געזאגט מען קען נישט מקטיר זיין די קומץ און ממילא פאר דעם האט ריש לקיש נישט געקענט ענטפערן צו רבי יוחנן אז מנחת ציבור איז אנדערש פון א מנחת יחיד ווייל ס' sound ווי מען רעדט across the board און א מנחת העומר included which is also א public קרבן. אמר רב מלכיאור, האט רב מלכיאור געזאגט, תנא חדא, אונז האבן געלערנט איין ברייתא, שטייט ביי די מנחה, וקמץ משם מסלתה ומשמנה, מסלתה מיינט די גאנצע oil, די גאנצע סולת, שאם חסרה כל שהיא, אפילו עס פעלט א טראפקעלע פון די עשרון, פסולה איז עס שוין פסול, ומשמנה שאם חסרה כל שהיא, עס פעלט א משהו oil פון די לוג, פסול איז עס שוין פסול, האבן מיר איין פסוק ווי מען לערנט ארויס, ס'דארף זיין א שלימה. ותניא אידך אונז האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא והנותרת מן המנחה לאהרן ולבניו איז משמע פון די המנחה מיט די ה' הידיעה ס'איז נאר כשר אויב ס'איז ממש בשלימות ס'פעלט גארנישט פרט למנחה שחסרה היא טאמער א מנחה פעלט אביסל ושחסר קומצה אדער ס'פעלט פאר מ'האט מקטיר געווען נאכדעם וואס מ'האט שוין געמאכט די קמיצה ושלא הקטיר מלבונתה כלום אדער מ'האט גארנישט מקטיר געווען פון די לבונה. זעסט אז each פון די צוויי ברייתות לערנט ארויס א פסול טאמער ס'פעלט אביסל פון די מנחה. אבער לכאורה תרי קראי בחסרות למה לי, פארוואס דארף מען האבן צוויי פסוקים אז טאמער ס'פעלט אביסל סיי מסלתה סיי והנותרת מן המנחה אז ס'איז פסול? לכאורה גייט מען זאגן, לאו מיינט דען נישט אז חד איין פסוק דער וקמץ מסלתה קומט צו זאגן למנחה שחסרה קודם קמיצה אז די מנחה איז פסול און מ'קען עס נישט משלים זיין מיט אנדערע סולת, וחד די צווייטע פסוק והנותרת מן המנחה לשיריים שחסרה בין קמיצה להקטרה אז מ'קען שוין נישט מקטיר זיין די קומץ איז תיובתא דרבי יוחנן בתרווייהו אויב אזוי האבן מיר אפגעפרעגט רבי יוחנן מיט זיינע ביידע פסקים ביי א מנחה וואס האט געפעלט סיי די פסק אז אויב ס'פעלט פאר די קמיצה איז עס כשר דורך משלים זיין מיט אנדערע סולת און סיי די פסק אז מ'קען מקטיר זיין די קומץ פון די מנחה טאמער ס'פעלט פון די שיריים. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, איך קען דאך מסביר זיין ביידע זאכן, קען מאכן ס'זאל נישט זיין קיין סתירה מיט ר' יוחנן, כ'וועל זאגן חד למנחה, איין פסוק דער וקמץ מסלתה איז למנחה שחסרה קודם קמיצה, דאי מביא מביתו וימלאנה, טאמער דו גייסט עס נישט אנפולן איז טאקע פסול, באט טאמער דו גייסט ברענגען א פייוו פאונדער פון דערהיים, ען עט עס טאקע זיין כשר, ואי לא, לא, טאמער גייסט נישט משלים זיין, עט עס טאקע זיין פסול, אין אדער ווארדס יו קען סטיל פיקס איט, דער פסוק קומט זאגן ס'איז פסול פאר די קמיצה, אבער דו קענסט עס משלים זיין שפעטער. וחד, און איין פסוק והנותרת מן המנחה לשיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה, דאף על גב דמקטר קומץ עליהן, איווען דאו די קרבן אליינס גייט נישט ווערן פסול מ'גייט ווייטער מקטיר זיין, אבער אותן שיריים אסורין לאכילה די חלק וואס בלייבט איבער עט זיין אסור, אין אדער ווארדס, די פסוק טאקע קומט אונז לאזן הערן ס'איז פסול למנחה אויב ס'פעלט די שיריים נאך די קמיצה, אבער נישט צו זאגן ס'פסל'ט די קרבן אינגאנצן אז מ'זאל עס נישט קענען מקטיר זיין, נאר וואס דען ס'פסל'ט די שיריים פון עסן די קומץ גייט נאך אלץ זיין כשר. כ'וועל דיך ברענגען א ראיה אז אזוי קען מען לערנען אין רבי יוחנן אז איווען דאו די קומץ איז כשר להקטרה ווערט עס נישט מותר, דאיבעיא להו ס'איז געווען א שאלה לדברי האומר, מ'האט געפרעגט א שאלה אין ישיבה לויט די שיטה וואס האלט אז שיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה מקטיר קומץ עליהן קען מען נאך אלץ מקטיר זיין די קומץ אין אדער ווארדס לויט רבי יוחנן אותן שיריים מהו באכילה וואס וועט זיין לגבי עסן זאגסט מ'קען עס מקטיר זיין וואס איז די הלכה לגבי עסן? ואמר זעירי זעירי האט געזאגט אמר קרא שטייט אין פסוק והנותרת מן המנחה לאהרן ולבניו וואן סטעפ איין סטעפ פון די וואס איז איבערגעבליבן, אבער ולא מן הנותרת מן הנותרת, נישט טאמער ס'איז פארלוירן געווארן איין מאל דאס הייסט שוין שיריים, און יעצט פעלט נאכאמאל א דאבל שיריים, ממילא טאמער ס'פעלט צוויי מאל קען מען עס נישט עסן. רבי ינאי אמר, מן המנחה מנחה שהיתה כבר, ס'איז געווען אמאל גאנץ, אין אדער ווארדס ווען די פסוק זאגט והנותרת מן המנחה לאהרן ולבניו, מתיר צו זיין די שיריים באכילה איז ער מתיר די שיריים ווילאנג ס'איז אמאל געווען די פול שיעור אפילו אויב יעצט פעלט אביסל צווישן מקטיר זיין די קומץ. סאו לויט די שיטה איז דינגט זיך רבי ינאי אויף זעירי להלכה, זעירי דרש'נט פון די פסוק אז די מקטיר זיין די קומץ גייט נישט מתיר זיין די שיריים אז מ'זאל עס קענען עסן אויב ס'פעלט אביסל, רבי ינאי דרש'נט ניין מ'מעג עס יא עסן אפילו ס'פעלט, סאו די סמך וואס די גמרא וויל דא ברענגען צו די ווערטער איז נאר פון זעירי, רבי ינאי גייט זיך דינגען מיט דעם. נאר מ'רעדט דא וועגן שיריים וואס איז איבערגעבליבן, ס'איז אמאל אנגעקומען א אינטערעסאנטע שאלה, עס איז אנגעקומען א בעל תשובה צו די ראב"ד פון ירושלים רבי ישראל יעקב פישער, און ער האט געזאגט ער איז שוין א בעל תשובה פאר א לאנגע צייט, פאר אסאך יארן, ער פירט זיך ערליך, ער איז זייער וואויל, אבער פאר ער איז געווארן א בעל תשובה האט ער באנקראטירט, ער האט פושט רגל געווען, און איז געבליבן שולדיג אסאך מענטשן אסאך געלט, און ס'שטערט אים זייער שטארק, ער ווייסט ער האט נישט קיין געלט צו באצאלן, אבער פרעגט טאמער איז ער שולדיג להלכה אדער נישט, און ס'שטערט אים, ס'געט אים נישט קיין מנוחה. האט אים דער ראב"ד געפרעגט ווי לאנג צוריק איז דאס געווען? ס'איז איבער צוואנציג יאר. פרעגט אים די בעלי חובות וואס האבן דיך געבארגט די געלט איז געווען שומרי תורה ומצוות? זאגט ער ניין. דער ראב"ד זאגט אויב אזוי דארפסטו נישט באצאלן. סאו די אלע דזשוניאר דיינים, די אלע מענטשן וואס זענען דארט געשטאנען איז געווען זייער סורפרייזד, וואס רעדט ער דאס ווייל ער איז נישט קיין פרום דארף מען נישט באצאלן? האט דער ראב"ד געענטפערט מיט א געוואלדיגע פיקחות, האט ער געזאגט היות ס'איז שוין אדורך צוואנציג יאר, איז אדורך עטליכע שמיטות. היות די מענטשן וואס האבן געבארגט די געלט האבן זענען געווען פריי, האבן זיי נישט געשריבן קיין פרוזבול. אויב אזוי איז שמיטה משמט ביסטו גארנישט שולדיג. א גט האט נישט די שאלה. קען ער נישט מאנען, דאס איז א דרך חדשה. דעט דאזענט העלפ, ווישן נישט אויף די פארגעסן, ווישן נישט אויף די חוב. די פאקט אז מ'האט נישט געשריבן קיין פרוזבול שמיטה איז משמט. די בריסקער ראש ישיבה רבי דוד סאלאווייטשיק האט אמאל געזאגט אויפן פסוק שטייט ביי מכת ארבה ויסר מעלי רק את המוות הזה. די מכת ארבה סאמהאו קומט אריין דא, ביי מכת ארבה קומט אריין די ווארט מוות, ווי קומט אריין מוות דא? כ'בין געוועזן, איך געדענק איך בין געוועזן א יונגע בחור, כ'בין געשלאפן ביי א אלטע איד, ביי סוף נישט געהאט קיינעם, א האלבע שטאנד, עניוועיס ער האט פארלוירן די ווייב און קינדער, ער האט געהאט איין זון, א רבי, האט ער געזאגט ביי ארבה שטייט א רבי, און ביי די מכת ארבה דעמאלטס איז געשטאנען רק את המוות הזאת. אקעי. סאו פרעגט וואס דארף פונקט ביי ארבה שטייט שטייט מוות. זאגט ער אז די בעל הטורים שרייבט אויפן פסוק וינח בכל גבול מצרים אז די מכת ארבה איז אנגעקומען אין די גאנצע גבול מצרים, שטייט ברענגט ער צו וינח ביום השביעי. לערנט מען ארויס פון דא אז מכת ארבה האט גערעסט אין שבת, ס'האט נישט געארבעט אין שבת, ס'האט נישט קאליע געמאכט, ס'האט נישט אויפגעגעסן, ס'האט נישט געפייניגט אין שבת. זאגט די בריסקער רב קומט אויס אז די בריסקער ראש ישיבה אז מכת ארבה איז געווען א פרומע מכה. נישט געארבעט אום שבת, דאס האט פרעה נישט געקענט סובל זיין, א פרומע מכה, די שנאה צו די א פרומע איד צו א ערליכע זאך, דאס האט נישט געקענט סובל זיין, רק את המוות, ויסר מעלי המוות הזה, נעם אוועק די טויט פון מיר, אן דעט נאוט, העוו א וואנדערפול איווענינג ענד טענק יו פאר ליסענינג.